Larangan di kawasan suci Pura Amping Besakih berkewajiban membawa pulang semua sampah yang dihasilkan. Pelaku UMKM pengguna kios gamles dilarang keras menyediakan dan menggunakan tas plastik, styrofoam, serta produk lain berbahan plastik sekali pakai. Pengguna kios dan los dilarang keras. Styrofoam, serta produk lain berbahan plastik sekali pakai. Penonton atau pengunjung dilarang keras membuang sampah sembarangan di kawasan suci Pura Amping Besakih. Dilarang keras membawa atau menggunakan tas kresek. Apa kepan dua? Sing dadi, sing bangun menék. Bukan, mirip tapi. Inggih, tedun, kramaning sembah kaping tiga, masrana antuk kuangan utawi sekar angkep, uleng pangubakti majeng ring Ida Sang Hyang Tiga Sakti sané malinggih stana ring Padma Tiga. Durus kawitin. Malih pisan titiang matur, pamedek ring sisi kauh, sampunang dumun matangi. Jenek dumun malinggih. Atur pakéling titiang majeng ring Ratu Ida Dané sané rauh, durus jantos dumun, tuan.